Fakta unik tentang burung perkutut adalah kemampuannya sebagai burung penyanyi yang ulung. Perkutut dikenal karena suara merdu dan monoton yang dihasilkannya, sering dianggap sebagai simbol kedamaian dan keindahan di beberapa budaya. Selain itu, burung perkutut memiliki kemampuan mengenali dan mengulangi suara manusia. Mereka dapat meniru berbagai suara, termasuk suara pembicaraan atau bunyi-bunyi sekitar, yang membuat mereka menjadi burung peliharaan yang populer di beberapa daerah. Perkutut juga sering dipercaya memiliki makna mistis dan keberuntungan dalam beberapa tradisi dan kepercayaan masyarakat. Hal ini menjadikan burung perkutut memiliki tempat istimewa dalam warisan budaya dan nilai-nilai simbolik di beberapa wilayah.